Etika batuk dan bersin yang benar. Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu saat kamu batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri, baik melalui udara ataupun cairan, dari dalam tubuh kamu, yang bisa menular ke orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin secara benar. Jangan lupa, pakai tisu atau sapu tangan untuk menutupi hidung dan mulut kamu. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, kamu bisa memakai lengan dalam, seperti di samping. Gunakan masker saat batuk dan bersin. Buanglah tisu atau masker setelah digunakan ke tempat sampah. Segeralah untuk mencuci tanganmu di air yang mengalir dengan menggunakan sabun, atau kamu juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Ingat, jangan membuang dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.